Lamsoko jotono ani YouTube channel o social media o belai viral wngjak norokbo nugui mankha India eba kiba Bharat o aliens phaimani UFO crash wngmano twiwi kwbangma jagano photos videos rok viral wngmani nugui tongo India channel rogo eba kiba Indian news rogo. Tabuk social media o UFO rokni kok twiwi kwbangma jagano kwbangma news rogono channel o viral eba kiba kok birjagui tongo videos photos rok. Tei kwbangma kok rokbo bwskango nukjagui tongo obo busuk kubui eba tatal obo kebo tabuk sukjora sawi sukrubui maniakho. Haidi hinkhe chwng saimanlainai o viral video ni uklogo tamo kubui ko khwijak tong hinkhe channel o norok subscribe khlaiya hinkhe khlai ridi tei chajakha hinkhe like share comment bo khlai di hinkhe chwng saimanlainai o viral video no twiwi tamo kubui eba kheba ereng o kok rokno twiwi hinkhe norokno sawi rewano UFO drone crash wngmano twiwi kwbangma social media platform o upload eba viral wngui tongo obo busuk kubui eba thokai kebo phano kubui khlaiwi saimanyakho. Patel King YouTube channel o kaisa video upload wngmano twiwi baksa nukkhana tei baksa nukya phano wngui mana jara social media o salbrumno kwrwngjak rok hinkhe saimannai o kok rokno. A video o tamo rwkha hinkhe kaisa UFO drone crash wngjak tola o klaijak tei kisa misa accident crash wngma ba baijak sabai sukrubjak tei aborokno o jagao crash wngmano twiwi charidiki guriwi research khlai tonglai o UFO no. O video o tei swijak nukha 2025 no alien rokni kubui mangpili nukjakha hinui. Tei swijak tongo saimanya bwskangni lama rogo tamo bo wngnani tong hinui. Tei kaisa haino hai Instagram user bo haino hai teisa video upload khlaika tei photos rok bo rika kaisa UFO drone hai birjak tola o klai phaimani tei mangnui rok hinkhe abono judge khlai tongmani nukjakha. O video no share khaiwi o bwrui caption o rwkha je obo tamo hinui. Obo haino kwbangma videos eba photos rok Instagram tei YouTube channel Twitter kwbangma social media platform o viral wngui tongo. Aliens eba UFO ni photos eba videos rok belai viral wngui tongmani chwng nukha. Hinkhe tei kaisa haino hai video chwng nukha kaisa aliens belai kheno sago duku manjak klaijak mokol mukumjak tei abono romui bo naimani nukha. Hinkhe tei kaisa video o nukha hinkhe o aliens no rescue khlainamani tei aborokno nugui aliens ni gana gini tongnai rok photo bujakma rok bo nukha omo busuk kubui eba thokai obo kebo saimanyakho phiaba je saimanmasuk hinkhe tabuk AI app eba kheba AI himani norok jotono saimanbai na. Norok to baksa to saimanna AI tamno hin AI ni full form hinkhe artificial intelligence o AI bai tamo khlaiman hinkhe kwbangma photos eba videos o wngjakya kokno no wngbo hinui phunukma no tei kwbangma videos eba photos rok no obo haikhe sago rikrwi omo haikhe bo video swnamwi post khlaiwi rewi mano hingkhe wngjakya kokno wngbo hinui phunugui mano. Tei kaisa Instagram user boni Instagram page o post khlaijak nukha obo AI generate photos eba videos AI bai swnamjak se hinui saimankha tei ah jagao bo reveal bo khlaika AI bai joto kisu no khlai mano hinui. Tei o sajak ni team no o viral video ni frame rok no twiwi reverse khlaiwi bo phunugui rwkha. Hinkhe norok bo saimano thangkana o aliens eba UFO crash wngmano twiwi obo joto kubuia obo joto tatal eba thokai se obo joto AI bai swnamjak AI generate photos eba videos se. Hinkhe jotono hambai paithak jora naimani bagwi norok ani o video no chajakha hinkhe like share comment khlai ridi.